hann upp? Nei, en eftir Andarsson taka á morgun. Nei, nei, nei. En baka þessu hérna svarta. Það er þín í dag. Já, það var hóli hérna maður. Já, hér voru svona hóli. Já. Svona voru hóli maður. Þeir eru helvítið vænir. Já, þeir eru helvítið. Þeir eru helvítið vænir. Þeir eru lifandi ennþá? Já, það meira lífið þessu svarta. Svarta. Það var það ekki svona. Það er stótt á. Nú? Það munar að það fyrir mér þetta er hægt að skoast. Já. Hvenær fórstu á línuna síðast? Ég fór á hana á miðvikudegi. Miðvikudegi? Já, miðvikudegi sérstaða síðan. Já. Og þá var einn manna þar sem tveiminn. Já. Sennilega annað færinn af. Þetta er línunni flækju og... Já, já. Festlegt. Þessi voru hérna bara fram að við höfðar. Hvað var það? Já, hinni voru hann sem bakkaði það. Já, já. Það ætlar ekki til hífa upp enn á morgun? Nei, það engin hífari til. Það tekur ekki bara á krananum? Nei, hvað? Nei, bennir bóndar kemur hérna ofið og leppur hérna fyrst. Já, já, þá verður bara að mynda á morgun. Þú eru búin að skera á morgun? Nei, við erum að skora. Hæ? Þú verður í nöfnbúinu á morgun. Já, hvenær verður þú búin að skera hann? Já, það veist verið bíð eftir svoleiðis með mostri. Hvenær ætlar að skera hann? Það hér, það kemur bara á bryggjuna. Já. Þetta er rigninguna. Þetta er rigninguna, já. Þetta er að færa hinn líka? Já, já. Þá vorum konir á staði, það er það að tekja það. Vissi ekki eins og hvort hann væri hérna hvort að hann væri sem stífi 6 metrón þannig hann væri skildaskoðan á hann. Nei, nei. Svo kannski væri eitthvað kóti með þessi eða eitthvað? Nei, ég held að sé ekki kóti en einhver við okkar. Já, já. Gana kall, alltaf þú ertu að gana kall. Jó. Það væri að verða lélegir en kannski endast einhvern 20 ára. Já, já. Ég hef aldrei mikið salt að sjó. Hérna sjást þið miklu betur. Hann er stærri. Hann er stærri þessi tökki? Já. Hann er vel í stærri. Hann er formiri. Hann kom á eftir. Það er nú gott að vera búin að fá hinn. Þeir eru býsna, kom hann á eftir já. Já. Þeir eru býsna sverur. Hann er sverur. Já.
Hann var farinn að beygja. Þetta er. Tekur ekki svona í verkun? Jó. Já. Tekur svona í verkun. Vilt hafa þetta með goða? með goða? Ekki þá bóða hálfu? Já, ætli það ekki bara, öllu Hann, hann sem heldur þér inni Já, já, áttur að Áttur að bjarga manni Sagt að þetta býti því Hún kemur laglega upp að klukkan, hvar maður var Já Herðu, þessi var yfir stærri Helvítis rosalega gott veður að bara sunnan sól og blíða. Þetta spáir að því. Já, já. Sveð með þær og verður það. Ég gerir það. Þetta smá þannig nóg, þetta á leiðinni. Hvað langur, 7 metrar? Nei, það var 5. 5? 5, já. Var kettlingur? Ég var ekkert að svenda þetta á því. Nei. Já. Það því ég geta svindla á því. Þetta er bara að stöpa. Stöpa ræfið. Maður er tónu stofn og hann. Það maður. Óðalega hrognir þau þetta? Já. Þau eru væri. Þetta bara svo handbolti. Lífur inn og ógeði. Allt eins og blómstriðina. Nú veit þeirra lýsinslegur. Hverju? Já, hvað erum að gera? Það heldur að sé ekki allt út bíða? Það gerir ekki. Það gerir ekki. Já, að vera það. Þetta búin að láta hann hafa spikið? Það var að setja brand fram. Já, ég ætla að fara að gera það. Þú fer hann að fara fram. Já. Það verður að fara að renna. Fyrir, hann gráfa líka. Já, segir kallinn bara. Það var það að sæsa borð. Þú fann ekki neittir. Ég er miklu meiri hókall að kalla en Sævar. Það var það Sævar. Það var það Sævar en það var það að taka þessu dóru. Það verði það. Það er það gerir ég góð. Hættur hann það? Þetta er ekki ástæðan hvað ég var að skera. Ha? Það er svo hérna inn í hann að skemmla. Nei, ég var það nokkuð að ráði. Þá get bara til öðru í sér beint úr því. Já, þetta er ekki út með seldinni. Það er að hákalla kall. Hundra kíló hausinn. Já, ég ætla að sé nú að finna það. Nei, þetta er fagmannlega gert. Það er þetta lengi.
Er ég á bækinu? Miklu meiri sveðja. Það þarf að skeða þetta einu. Já. Vonda hitt í sama sárið. Já. Það liggur hann í stubbum. Beitum. Nokkrar. Það það ekki sleppjulegur og ógislegur? Búður? Já, búður hann. Ættu fínt, þetta nóg í dag. Ekki rista svona, ekki rista svona. Ertu brjálaðan? Það bara svo sér skjátt í. Það bara hrollur í mér. Hrollur? Hvaðan voru að koma? Ég veit ekki, það eitthvað að rækka það í, var nú svo rólegar í hálfkallirni, þetta var að tíma annað. Herðu, ég fór að skoða línu og það eru 7 krókar á henni. Henni? Ég þarf að beita hana hjá þér. Það er fínt tala, allir við ekkert. Það er 7 hana ytra. Ytra hvar? Ytra hvar? Ég ætla bara að sömu slóðu þú. Já, takk, þú hefur þessar tvær hérna, passar á 7 króka, annars við ingi komið. Ég hef nóg hérna á línuna hérna framaðið sem að... Hvar eru þær? Það er úti? Veit hann? Já. Nei, það er í grönnum tórakassa að Sverabryggju. Nú, já. Sást það? Já, ég tek þetta ekki fyrir á sunnudaginn. Sunnudaginn, það mátti ekki hella átt að skýna á sól. Nei, það skýna ekki á næstinni. Vísaðu þú ekki hérna í fókáfinn í Bjóðarsjóða? Já, kannski ég geri það. Það mikið betra. Já. Það Já, ef vill hann eitthvað ekki úldið og fínt? Nei. Nú, það var skrítið. Það veit hann að blekki úldið. Vill hann hafa það fest? Já. Það var engin tjöfnileg með það. Loka nikkurinn. Já, hættu þessu. Þetta mert mér mér sér. Hver myndatökum aður? Það var vill þessu. Nei, þetta verður flott. Það veistu, djöfnileg að ég mista þeir þegar þú var að hífa á því morgun. Og vaknaði alltaf snemma. Snemma? Klukkan 5? Nei. Já, ég fór að fæta 5. Já, þú varst ekkert fann að vinna þá. Vinna? Þannig að vinna strax þegar fyrir út í bíl. Nei. Ég fann að vinna. Strax þegar fyrir út í bíl, þá ég byrjaður. Tók Gunni mynd af hérna bara svona á smelluvél? Gunni, nei, hann var með linsu og dróð svoleiðis. Já, hann var ekkert með svona vél. Svona, nei. Þetta er nefnilega almennileg vél. Ég veit ekki, hann var með Dóran búnað. Þetta er nefnilega almennileg vél. Að versta veðri, hvað veðri var vont í morgun? Slitta og ógið. Amma hætti þessu. Amma brúnubilla. Amma? Já. Já. Ég sá brúnubill. Var hann ekki hún?